Okay, trí dú héan maid diaib se bhríon ag léamh nó scéal nuoch do bháin as éidirn a bhhainein leis an áil sléocht lábhachain is déanaí an seo America an tal sléocht in Curtin the North Sutherland Springs, Texas atá neice San Antonio. Bhí stair cúlra ag bheith tíomhthír den áil sléocht seo, Devin Kelly. Sa bhliain rá bhílas dóíag, déalaí sé as anad meabharthlainte tar éis gur rugmhair ag tuairt gunaí isteach bhanáit Air Force faoi cheilt go gaiireadh sé a bhagairtí bháis I bhaim bhagairtí a rinne sé in effigeach sinsearacha san Air Force. Well, chuireadh effigi pódíneachta de chuid El Paso gcuidí stáisiún bus sa chathair sin tar éis éaló Devin Kelly áisleán bheabhargálar seo New Mexico. Dúirt na hefigi gur dúrthas leo go raibh sé géiste Kelly bus a thugáil as a stát agus ba bhfuil dó féin agus do dhaoine eile ag an am agus go raibh sé tuairteáil chúiseannaí chuireúlacht míliteacha. Tharla neachtar seo bhíon chéanna chuireú Kelly os cuairt airm agus é curtha ina lé gur thug sé drochaíde dá bhean chéile agus dá mac an bhliain roimhe sin. Agus gearú bliain frísún I mí na saona an bhliain sin. Tá na húdarrás I géirí portráid níos chuimsithe áil den Uasal Kelly agus giniucha cé mar a hep na protocol míliteacha sa chuí nár tarangíú ard chúisimh mhoréig an bhaile rud bhí an bhí an chun é stoppa gunaí cheannach ach níos mó faoi sinna gan nóméid idir an dálín tá sonraí scáfra bhreise techt amach faoin chuí inar rinne sé iirecht an méid daoine bharú go córasach agus I bhéidir leis agus ag stalcareacht tríd an Síocháin sa First Baptist Church. Bhí an Uasal Kelly is tisna leis feadh tamil fada
ag bogad tín fil go héasca agus ag marú daine agus ag scoile. Chuir bheanháin síos ag scoile faoin go nátholaí rinne íireacht fágála. Ag scoile piléir ní piléir leabhsúd a bhí ceathnú nó a bhí gáirtathe ar na haglaise. Cuireadh síos Kelly ag scoile ceithre huair isteach i gabhfuil mrá inech Farida Brown. Le gach piléir rinne sí cuine. Lean sí raigh stána a mean tríomhléiche agus in bheanna gur a sólás a chuirtí. Ní rá ina deile le dionmh ag Farida Brown ach a lámh a thógáil. Agus ráilíche go mbeadh siad dal neamh. Agus in sléocht thart bhí 6 duine fichiad marmh agus fiche eile gortathe a leathach chu guntuairt sa bháis. I measc na 9 marmha bhí leanmh neamh mheiriithe a bhí i mroinn duine híospórtaí. Ní fios go fóill céimhíd piléir a scoileadh nó cé chomh fada a scoilse ach is léir go raibh am go leabhraige. Níor thóg sé ach ceithre nóiméad don na póilíní techt ach b'éigean dóibh fannacht ar nó go dtí gur ghlaidan éiciint. Agus fiú na ceithre nóiméad sin is tamall fada suíomh ina bhfuil lámhachóirí gníomhach. Is cosúil gur lámhachú nach mór gachéine snáglais an bhaidin sin. Agus nár tháinig aine slánas. Sin 6 agus fiche marmh agus fiche eile gortathe sin líon na 9 a bhí san aglas a bheith ná bhór. Sa deireadh tháinig sé machchas san aglas agus scoileadh faoi féin. Is cosúil gur scoileadh faoi ró déalaí Kelly agus sa deireadh chais sé féin sa chloigeann. Ní fios go fóill céard is cúis leis an riastra seo ach tá na húdaráis i Texas cínte hena féin nár bhain an nionsaí seo le náitas creative ná cinenne. Is cosúil a dtíir siad go raibh cothach an úsáil Kelly margheall a ghaolta iad rá gur cheoil sé teachtarachtaí bagracha go dtí máthair a chéile. Cé gur reastal sí an aglas seo ní raibh sí an dónach sin. Tá leis na póilíní bhí is acu go raibh achran ar siúls teilech agus go raibh sé trína chéile margheall ar mháthair a chéile.
níor tugadh til is sunraí faoin aithnes go fóill. Ag rábháin rá ferrig Kelly margheall chúisean í bhaide. Idir an dálín chaithis siad telefón a chóirdeach ach ní féidir brise isteach margheall shriptú. Tá an éarórsa ag chuirtús le abhreithnú le fáil amach céard ba chúis leis an tep díobh taifid cuireúla agus chódú taifid eile gá le héad i gceart. Deir na taifid póilíneachta agus cuairte thar trí stát go raibh guma fearagach é. Deir an coil Dave Ivey nár shreid sé go raibh Devin Kelly in nána le héadí anna. Agus gur bíonn teaghlach a bhaith híos leis margheall an ngníomh chléireach seo. Tá baile fós a chur ar muil le leorathe satelite agus tuairiscóirí as gach cearn den dam. Ach is léir go bhfuil daoine fósaigh de lech leis an nonsaí. Stroik Paul tríd a bobbal. Baile beag tá mar sin bhí aithne ag gachéine ar na híospartaí. Chuid an beirt síos an méid a chonig siad agus iad pumpáil gáis sa stáisiún Petzl in aice láthir. Chúla siad lábhachu agus in sin ráib fearr thar an barc idiríd agus an eaglas. Hit sé bhaintais sa siopa áise in rabh siad ag ráid i chnéad go raibh lábhachóraigh marú gachéine san eaglas. Tá na gná Hamadáin i Texas ag tuairt le tuiscint go bhfuiltaí stoppa chur leis an nonsaí dámeach na gnáthóirí eaglase aramtha. Ach nás gádaite bheith aramtha agus tú herbhís eaglasta, ní fiú bheith herbhís eaglasta sílim. Agus sin mar atá sé faoi láthair i Texas. Tá lucht na ngoní tar éis Wild West i gcionad in ceantar go déir. Ní féidir leat dul go dtí na siopa, ní féidir leat dul aifsin fiú gan gona a bheith a heilimh eagla go deochach duine buile isteach chun tusa agus gachéine eile sa seomra warú. Tá reachtóirí a Washington i gcéidir bille a ritríd corbon le chuiste ránathe stoppa chur le foréig an gánaí. Ach idir an dálín dear an túsal Trump, an túchtar an Trump, nach níonach tríthe difriocht ar be. Agus
gur bé an cóirsa leis an ngona chuir stop le sléocht I dteach na céalta warú. Agus gur go dréislíonn sé leis bhear sin a neodraí se sin a chorá an ghanadóir. Dragur Trump an talsleach slecht an teachtan seo caite le glúoch gur fitéire le inimirce nó gur cheart forscagan ó forfrofa úsáid le inimirce. Ní héad Evan Kelly an chéad duine a bhfuil forréigean baile ina chúlra a chua le críomh le gánaí agus idir dálín go cinnte sin téirorsa is cúis leis go raibh an túsal Kelly an teacht ar gánaí. Tréis bliain nó chatha I bríosún chomhlaí chathu amach, brisú amach as an airorsa le áthar scaoile as an órach fós féin bhí sin an gánaí cheannach. Is cosúil go ndearna sé mór díomháil corp dá fáiste sa bhliain 2015 díomháil chó tromchúiseach sin gur brisú bléasc an linniuh agus gur chuireadh san ospidéal é. Ní raibh an teolas seo ar an muna chur sonraí náisiúnta an choiriúlacht. Bhí ceithre ghunaí ceannathe ag an ósal Kelly idir an dálín. Tá Thanksgiving ag teacht agus tá sé gceist ag pobl an bhaile féasta Thanksgiving a agrú mar sin féin chun go mbeadh pobl a bhaile an Knesset más féidir sin na Harlem. Téarnamh, b'éidir gur fear an focal téarnamh úsáid seachas Knesset. Ach sin méid, sin an scéal is nóí faoi na hallsleachtaí agus nach bochta scéaldaí. Go príomháideach sé mo thuair nach dárlóí tada idir seo agus an chéad hallsleacht eile. A tharlóí ag an seachtaí. B'éidir ar a campus seo fiú. Sin méid chuir mé stop leis taifeadúnas agus guím rá dé oribh go dtéir. Slán tamil.